Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg los yog kuv ib tsoom me Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no na. Hnub no kuv coj nej los saib kuv cov maj kham phej los yog hais tias txiv mov kuam. Peb Hmoob hu tias txiv mov kuam no yom. Tab sis Nplog ces xyov kuv kuj hais lus Nplog tsis meej thiab. Nplog hu maj kham phej ho peb Hmoob ces peb hu txiv mov kuam no na. Cov txiv no nyob rau peb lub teb chaws Nplog nws tseem muaj na. Es nej cov mus nyob txawv teb txawv chaw lawm nws saib nws puas muaj, tab sis nyob rau Nplog teb no kuj tseem muaj thiab. Tab sis kuj nyob rau tej hav zoov loj loj lawm xwb na. Es saib leej twg puas xav noj, puas tseem xav noj na, kuv tsev me neeg Hmoob uas mus nyob txawv teb txawv chaw. Nej puas tseem nqhis peb cov txiv no thiab os? Nej mus nyob txawv teb chaws nws muaj los nws yog lwm yam xwb. Peb cov txiv no kuv xav hais tias tej zaum nws yuav muaj tsis tshua heev nyob rau txawv teb chaws yom. Ces kuv tab tom ua cov no na, tab tom ua cov no yuav xa mus rau kuv cov txheeb ze nyob rau txawv teb chaws na. Nyob rau txawv teb chaws. Es saib leej twg ho xav hais tias xav noj thiab no los kuj sau ntawv rau kuv tau yom, sau ntawv rau kuv los yog hu xov tooj ncaj nraim rau kuv, kuv txaus siab yuav xa rau nej noj na. Cov txiv ntawm no thaum muab tev laib los lawm ces nws zoo zoo nkauj kawg nkaus li no na yom. Nws zoo nkauj tshaj li na. Hnab no ces muab nws tsoo tsoo mam li tev, hnab no zoo nkauj thiab los nws zoo tsis tshua heev ib yam li hnab tom no yom. Hnab tom no mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li na. Kuv tsis muab tsoo li, kuv cia li tev xwb yom. Kuv cia li muab lub txiv, kuv muab lub txiv nyem li no ces kuv tev xwb yom. Nyem li no ces kuv tev xwb ces lub txiv zoo zoo nkauj kawg nkaus li na. Ho hnab ntawm no ces kuv hais tias ua li ntawd qeeb qeeb no ces kuv muab ntim rau lub hnab tsaj ces kuv muab nws ntaus, muab ib tug pas coj los tsoo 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 nws ces kuv mam li muab nws khaws na. Ces hnab no zoo nkaus li uas nws ib nyuag ntsoog zog me ntsis tab sis yeej tsis ntsoog npaum cas thiab yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Cov txiv ntawm no nws noj mas nws qab ntshiab ntshiab, qaub qab ntshiab ntshiab thiab. Tsis tag li ntawd nws kuj tseem zoo rhaub ntshav los yog zoo rau cov ntshav, cov ntshav nyeem los yog muaj ntshav siab ntshav qab zib nws kuj tseem zoo rau cov neeg ntawd thiab na yom. Cov txiv ntawm no yog peb niam peb txiv lawv ib txwm noj ua ntu zus los mus puag thaum peb yawg koob pog koob lawv ua ntu zus los mus txog niaj hnub niam no na yom. Nim no twb yog lub teb chaws vam vam meej lawm thiaj muaj ntau tsav ntau yam txiv. Ho lub ntuj thaum ub yog peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv ces peb noj tej txiv no xwb na. Es kuv ib tsoom me phooj ywg nyob saum huab saum cua los yog kuv tsev me neeg Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, yog hais tias nej leej twg xav hais tias yuav noj thiab, noj nws kuj zoo, nqhis rau qhov koj nqhis qaub koj xav noj qaub thiab. Tsis tag li ntawd los nws kuj tseem zoo tshuaj zoo mob ntshav qab zib, zoo ntshav siab li ntawd thiab yom. Koj tej roj ntsha nyeem, koj tej roj ntsha tsis zoo koj noj rau nws kuj tseem mus rhaub koj tej roj ntsha kom zoo thiab yom. Es kuv cov txiv no mas zoo nkauj kawg nkaus li na. Nws tsis muaj nplooj li, nws kuj tsis tshua tawg. Nws zoo li no ces yeej yog nws zoo kawg nkaus na, rau qhov tias lawv mus de siab siab xwb yom. Lawv nce mus siab siab ces lawv mus txo tej ceg puag saum ntoo, ces nws mam li poob los txog hauv av no ces lawv mam li mus khaws mus de xwb na. Ces twb yog zoo nkauj tshaj plaws li na. Es saib leej twg puas xav noj thiab os, qhib siab los noj na, qhib siab los noj. Tej txiv ntawm no yog txiv, nws yog txiv txi tom hav zoov tiag tiag, nws tsis muaj khe mi dab tsi hlo li na yom. Nws tsis muaj pua tsis muaj dab tsi li na. Yog tham mas xaj tiag tiag li na. Kuv vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom me phooj ywg los yog kuv tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, yog thaum nej leej twg nej sawv daws ho los pom lawm kuv vam thiab cia siab tias nej yuav qhib siab los noj na, nej yuav qhib siab los noj. kom nws kuj ho zoo rau qhov nej xav noj qaub thiab. Tsis tag ntawd nws tseem yuav mus kho nej lub ntog cev los yog nws tseem yuav mus kho nej tej roj ntsha rau thiab yom, kom nej lub cev ho noj qab nyob zoo, noj qab haus huv thiab. Ua zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv tseem yuav muab ziab nkig nkig li no lawm ces kuv tseem yuav mus yuav ib rab chais ntse ntse los ces kuv muab ib nyuag hlais lub noob ces kuv muab lub hau chais ntawd nyom kiag lub, muab phua ces muab lub hau chais ntawd nyom kiag lub noob, ces lub noob tawm plaws los lawm ces tshuav daim uas plhaub daj daj ntawm no xwb na. Ces kuv yuav ua li no xa mus rau kuv cov txheeb ze, lawv hais tias lawv xav noj ncaim lub teb chaws Nplog no ntev niaj ntau xyoo, ces lawv kuj tsis tau laib noj lawm, lawv kuj nqhis thiab lawv kuj tseem nco ntsoov lub teb chaws Nplog yom. Ces kuv tseem tab tom yuav npaj cov no xa mus rau kuv cov txheeb ze na. Es kuv muab thaij li no tso rau saum huab saum cua. Es kuv tsev me neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj, tsis hais teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, Australia, los yog teb chaws Nplog no, nej nyob rau tej lub zos uas tsis muaj, yog nej leej twg xav hais tias nej noj no ces hu xov tooj rau kuv na. Kuv tus xov tooj yog 999266346 no na. Ob tug cuaj tag ces tus ob ces ob tug rau ces mam 346 tom qab na. Yog nej leej twg xav hais tias nej npaj siab yuav noj los yog nej yuav qhib siab los noj thiab no ces hu ncaj nraim rau kuv na, kuv txaus siab yuav xa tuaj rau nej na. Kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua, cov ntawm no kuv muab tev li no lawm, cov plhaub yog cov tom no na. Cov plhaub yog cov ntawm no, kuv ua huv huv xwb na. Ua huv huv, kuv muab coj los ntim rau tej lub hnab tshiab tshiab tev tau dawb paug li no xwb na. Ntxim qab tshaj plaws li, qab ntshiab tshaj plaws li na. Kuv vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom me phooj ywg los yog kuv tsev me neeg Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no yuav qhib siab los noj cov txiv no mus rau nej lub nrog cev, yuav mus kho nej tej roj ntsha thiab kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Li ntawd peb mam li sib ntsib dua na. Leej twg ho qhib siab xav los noj tiag no ces hu rau kuv. Li ntawd peb mam sib ntsib dua na.